Үөһээ Бүлүүтээҕи техникумҥа бу быйылгы үөрэх дьылыгар үһүс демэкзамен буолар. Бу сырыыга уопсайа 37 устудьуон бэйэтин тургутан көрдө. Кинилэртэн 16-та Бүлүүтээҕи Чернышевскай аатынан педколледжтан кэлэн туттардылар. Оборудованиебы кутаар үллэрэ аһыл кэлэр диэппит, аны арый тупсубут курдук, үчүгэй лаппа үчүгэйдик. Уонна бу арый туохтарбыт тэрийээһин өттө да үчүгэй. А так оҕолор да иһин кыралаан туттарда эрэллэр. Демэкзамен сүрүн уратыта диэн устудьуоннар үлэлэрин анал экспертэр куйаар ситимин нөҥүө дойду тэбэр сүрэҕиттэн онлайн көрөн олорон сыаналыыллар. Маны сэргэ YouTube канал нөҥүө ким баҕалаах эмиэ киирэн быһа эфирга көрүөн сөп. Ото оҕолор туохтарын эчиллэн кэлбиттэрин көрдөххө химмит бэлэмнээҕэ бэлэмнээх буолар. Ото ким үөрэммит химбир туттарар бу. Таһын заданиеларбыт ыарахан оҕустар, отон иһин илиилээх буоланнар туттараллар. Онно бу биһиэхэ биһи оҕолорбутун сыаналыы сылдьаллар ВПК преподавателлэрэ кэлэн сыаналыы сылдьаллар. Онтон ВПК оҕолорун биһиги биһиги техникуммут преподавателлэрэ сыаналыахтаахтар. Дима экзамеҥҥа устудьуоннар хас да сыл устата үөрэх кыһатыгар ылбыт билиилэрин практикаҕа көрдөрөн, инники идэлэрин чахчы баһылаабыттарын бигэргэттилэр. Онон бу икки чаас кинилэр олохторугар биир сүдү суолталаах буолла. Нарьяна Ушатова, Юрий Стручков, Саха телевидениетэ, Үһээ Бүлүү.